Beratnya tanggungan seorang ayah, dialah yang memikul beban tak terlihat, menanggung dosa istrinya, menanggung dosa anak-anaknya, sementara dosanya sendiri belum tentu terampuni. Di balik diamnya, ada doa yang tak pernah henti. Di balik lelahnya, ada cinta yang tak pernah pamrih. Ayah, lelaki yang tak banyak kata, tapi memikul dunia di pundaknya.